Жаңалығым бар. Көмірі біздікіне келетін болды. Сол қыз үйленген адаммен кездесіп жүрген жоқ па? Сөзге айтпай-ақ қояйын деп едім. Бірақ мен де солай ойладым. Топ-томпақ, әдемі бала. Тағы балалы болғыларың келе ме, жұлдыз? Иә. Жоқ. Бізді әлгі елден кім құтқара алады? $1,000,000 берейін. Мен шоу ұйымдастырам. Не? Ұйықтаған жоқсың ба? Көзім ілінер емес. Онда кездесейікші. Қараңғы. Бүгін Астана арнасында.